kalimutan. Itong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaan. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro sa KBP ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Eksakto na pong alas 7 ng aga. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada. Marinaga mga tugang. Welcome po sa satuyang programang Ronda Rinconada. Thanks God it's Friday. Biyernes na naman, weekend. Ugmahon sa mga mayong trabaho sa aga. Yes, nga, makakapingalo. Iba na po kita mga tugang hanggang alas 8 ng aga. Lado technical si Sir James Oco. Information transmitter side si Sir Wiki Sagaya. Ako mapansin ang amiga sa radyo. Ako po si Raquel Cáceres. Maray na aga po sa Satuya Gabos. Kumusta po mga tugang? Suturog niya to sa bilog na magdamlag. Malipot pananggad talaga. Ano mga tugang? Sabay pati huyup-huyup kang duros ka subanggi. Ulian sa routing panahon. O araw kayo ni alas 7 na. Pero ang panahon nigdi sa syudad ning Iriga garo alas 6 pa lang ning aga. Apektado po kita ka mahiwason. Naepekto kayo ng bagyong si... Ano to? Basyang ano, Sir James? Basyang. Bata patip ang basyang dama kusog. Garda kilula basyang. Sabi ko naman, Sir James, bisado po rin daw si Lola Basyang. Si Lola Basyang baga, itong storyteller na sa mga aki. Si Kunyan, dali chicha. Sugdayan. Diyos ko po, Lord. Sana man natunawon na dahil na magpararapado.
Kalamitan baga mga tugang, minarapado ang bagyo pag bare months. Ano na init ang Pebrero? Nag-iba na talaga ang sirkulo kang panahon niya to. Ano? Dara po iyan kang climate change na tao man lang po ang magibo. Sana man lang po di na kita makunyanan, mayong madistroso, mayong mabawian ng buhay sa pinagrarapado kay ng bagyong ini. O pati nga ni sa Rion Bicol, minaturo tagiti pati keso may mga kalakawan po ngunyan. May mga lawag sa klase, malawag po sa trabaho, magdara po kamuning kunyan. Panangga po sa uran ha. Kunyan, ang uran pabugso-bugso. Kaso bago nga ninyo, pagpasiring ko igdi, maalas 6 na pero madiklong pa sa pigaagihan ko. Natakot lugod ako. Araw kay ni makulimlim. Mahiwas ang dara kay ning raot kay ning bagyong si Basyang. Malapad matuod na si Lula Basyang, mataba-taba. Di ka gali magilit, Sir James. Pag sabi ko mataba-taba, sa mahilig sa kuya si James. Alam ko tabi, Sir James. Yan. Pakonsuelo lang kita mga tugang di mo na kita magpara problema sa kapat kang pinoproblema niya to. Bayaan niya to ang problema, ang mga problema sa satuya. Sa taas ka mga barakalon. May komento daw mga tugang. May komento daw. Kasod naglakaw-lakaw kita dyan sa kasentrohan. Sabi nga yaigdi, ano man daw nga yaining ko niyan, gobyerno, tama pa bakal nga kang 20 kilong bagas, duman pa nga sa NFA, mapasiring pa pala niya kami sa Kapitolyo. Di ang ang ipapamasahe mi ngayon dyan, ibakal mi na nga kang 10 kilong bagas nga 50 tahon. Duman nga niya 20 pesos, pero ang pamasahe mo nga iuman lang kaya tala, makakabakal na po kita mga tugang ning 20 kilong bigas. Pero linawon ko, bako po gabos entitled. Ang entitled na po kay makabakal, PWDs, senior citizens. Tapos, mga tricycle and jeepney driver. Bako po gabos na Pilipino, pwede makabakal ng 20 kilong bagas. Sabi lugod ka mga amigo kong amigo kong popper, dapat nga kung nagkampanya nga si President Marcos, dapat nga sinabi niya na pag-ula ko nga Popis member, PWDs, mga para-tricycle, driver, jeepney driver, makakabakal niya ka mo ni 20 kilong bagas. Daiman yan niya pinagsabi. Basta nga ang pinagpromesa lang ngayon niya, pag ako ngayon naging presidente, gigibon ko ngayang 20 pesos sa kilo ka bagas. O yan, nag-20 na nga ni, pero selected man sama. O yan, ang agrangay, kang gabos niya tong kababayan. Tabako man po gabos, na nagtitios, nakimember po. Igdi sa kilos ning bagas. O 20 pesos sa kada kilo ning bagas. Paano po kami na nagtitios? Di po kami pwede. Di kami entitled. May kami karapatan na magbakal ng 20 kilos na kada kilo. Kamo daw mga tuga nga magurup-urup. Talagang ang satuyang mga amigo, masabi nga ni Kian, palta rason pero igwaman laog. Tili nga, takang nagpromesa ngayon siya, nangampan niya siya, ipigpromesa ngayon niya. Ihungawaon ko ngayon, makabakal nga ka mo ni 20 pesos kada kilo ng bagas. Daiman niya sinabi na pag ako nga naging presidente, gigibon ko nga 20 pesos ang kilo kang bagas para sa nga sa mga araw kaini. Di man yan sinabi, basta nga yan, in general nga yan yung pinagkampanya. Kaya nga dapat, gapos man nga kita, makabakal, kaya ng 20 pesos na kilo ng bagas. Payog-yogon mo na yan. Napaisipan ako, sabi ka mga tugang kong pipir, uy, tama man, ta ako nagmamabot man na makabakal. Ika nga ni Sir James Maggirit. Totoo man baga Sir James? Tama man baga. Taka nagkampanya siya, di man siya nagsabi na sa
mga araw kay ning sektor. Basta yan ang kinampanya niya. Kaya nga siya ng gana, takadakol kang nainganyo. Ayug-uyugon mga tugang, 20 pesos. Pero ang kilo kang bagas mo niyan, ang pinakamababa, 40. Kung ang 40 mo, mabakal ka duman sa 20 pesos ang kada kilo, di 2 kilo na. Sain ka pa. Pero ang nangyayari mga tugang, selected na pala. Ina ko panginit mo talaga. Uy, kumusta dyan sa mga amigo kong pupo? Dyan sa may yan try. Sabi sa ko, madayaon ka ngaya. Nag-skip ka ngaya. Para ngaya ako nagbakal pa sa ngayang sarong niyang purag. Pagbalik ko, mayo ka na. Ano pangyayari na? Dahil na po aya. Mga ngud ko, dahil na aya. Anyway, may kunyan man sinda. Igwa man sense. Kaya lang, siyempre mga tugang, mas marhay na lang kita. Mas marhay na lang po da kita. Bayaan na niya to yan. Ang importante, itong pinangako niya na isa katuparan. Kaso nga lang, may pinili ng na pangyayari. Mapapangirit ka na lang. Nuebe minutos po mga tugang, makalipas po ang oras na alas 7 ning aga. Mabalik po ako mga tugang pagkatapos lang po ni mga pagirumdum. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Enroller, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang tulay ng tagumpay ng pagmamahalan, tulay na naliligay buhay. Dito na sa Enroller, tulay ng pamilyang Pilipino. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kanto, sagkod ngunyan. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada. Onse minutos po mga tugang, makalipas po ang oras na alas 7 ning aga. So may mga klase dyan, alas 8, bangon na po kamo. Palipot pa kaya ang panahon, kaya siram-siram pang magturo. So mga nasilibra pa lang kasi ang kumpleanyo niya, happy birthday po sa Induga Boss. Sa iba pa kitang bareta mga tugang. Uy, kung paabutan ko pala ning congratulations. Paabutan ko pala ning congratulations ang akin ni dating Iriga City Councilor Sopronio Sani Maestrado at sa iyang aki na si Sani Carlo Barrientos Maestrado for passing the board exam for architecture. So, igwa ng successor, si dating Iriga City Councilor, ang aki niya, full pledge na. Sabi nga ni kaya na architect Sani Carlo Barrientos Maestrado.
Ayan, congratulations for passing the January 2026 Architect Licensure Examination. Congratulations kay dating Iriga City Councilor Sunny Maestrado as in kay Madam Carol. Ayan, congratulations man kay Architect Sunny Carlo Maestrado. Ayos ano. Say, bakit ang bareta ang mga tugang? Alagad, bago yan, hindi mo na. Report! Yan sa linya, si... Nawara baga. Bakit ang bareta ang unyan mga tugang? Ang Pilipinas po, saka ang nasyon kang Sweden, nagpirma po sila ni sarong kasunduan, mapadapit po para sa public bus standard. Ayan. Sa bareta po kaya mga tugang, nagpirma po ang Pilipinas, asin ang Sweden, sa sarong grant agreement para po magbilog ng national bus standards na betong gibo na mas ligtas, malalauman asin inklusibong pampublikong transportasyon. Pupunduan pwede kang SWID Fund ang pagbilog po ng technical asin performance standards para po sa public utility buses, kabilang po ang mga minibus na pinag-iribanan ang international best practices asin ang lokal na pangangaipuan. Sigun mga tugang sa naging kapayagan ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na makakatabang ang proyekto taning mas maparikas ang biyahe asin mabawasan ang traffic. Isinabi man ni Swedish Ambassador Anna Ferry na obeto kay ning pagayunon ang araal daw na mobility ka mga Pilipinong commuter. So suportahan man kang grant ang Public Transport Modernization Program kang DOTR asin mga panuntunan sa kaligtasan, accessibility as an environmental performance. Minutos po mga tugang, makalipas po ang oras na alas 7, ningaga. Report! Yaon sa linya, si Karondang Glenda Biaris. Ate Glenn, good morning, please go ahead. Salamat otro karandang Akel. Para ini naman sa mga pagdiriban nato sa media, iguan nin paplano ngunyan na idagos lang itong dapit sa water search and rescue training karandang Akel para sa mga kabungan ka na media digdi sa Bicol. Kaya lang, day pa man nin eksaktong petsa kung no arin yan. Pero pinaglalauman ngunyan na bulan kan Pebrero o kaya Marso. Duman ini sa syudad kan Legazpi, Karondang Akel. Rayo! Dapat, dakol ang mga participantes para daiman masayang itong esforsos kan mga kuyan itong manginginutan sa training aron kan Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, asa di ba panaahin siya kan gobyerno. Ano yan, Ate Glenn? Kay ba dapat, pag nag-ikunya ka sa pag-rescue ng araw kayan, dapat tatao kang maglangoy. Ako nga ni, tigapot ko yan. Tako, Teko tatao maglangoy. Sabi ninda, daiman ngaya kay puhan na dapat tatao maglangoy ang mag-iba dito sa training. Maski dahil tatao maglangoy, pwede. Paan pagtao ba ganin first aid? Arad na nga ni kan kuyan, itong ibang first aid na day ka man sa tubig. So, yan ang pwedeng manudan. Pero pag-abot naman sa tubig, sa water and search rescue, talagang dapat siguro itong tatao maglangoy. Paano makaka-rescue kung itong rescuer dahil tatao maglangoy? Kaya nga, imbis itatay kang ma-rescue, ikang re-rescuean. Iyo, takot nalalamos na rescuer. Iyo, Ate Glenn. Malain. Pero
Dyan oportunidad din, natalibre na nga ni na pinag-officier. Kaya lang, ang sabi ni Ma'am Malu Kalubaki, kan na PRO5, dapat ang manginota digdi, syempre, itong Bicol Press Club, talagang dapat si Presidente Kayan ang makipag-ulay duman sa mga nanununggan ng ahensya para ma-finalize na ini. Kung sakali magayon yan, magagamit ang pwede niya ito manudan sa tuyang pamilya kung sakali, and sa kabugtakan kan sa tuyang panahon sa ngunyan, climate change. Kada kalamidad, pwede niya ito may apply yan or sa panahon kan baha. Sa kaday, Ate Glenn, it doesn't mean na matraining ka ng rescue operation. Ito lang na search and rescue sa tubig. Kadakol pa man na paagi. Alimbawa, ide man baga hinamawot niya to, ini pinaghahandaan na the big one. May manututunan dyan sa kunya niyan, pa-training na yan, Ate Glenn. Itong nasa ground formation, bako lang sa sea formation. Maski sa ground, may matutunan kita kayan. Maray na itong igwa kitang aram ta. Minsan baga, may mga pangyayari na day niya to nilalauman. Minsan na day kita aram, may kitang aram, maski kita natatalaka. Iyo nga ni Karondang Akel. Saka itong certificate na itatao sa lambang ma-training, dako lang ko yan, ONRA. Karondang Akel, na igwakan na sertipiko na mapatunay na nagseraram sa training. Halimbawa kita, nagseraram sa training, so waranin na ko yan problema. And both sabihon, nag-agi naman sa training, may So, mga tamang karaman. proseso. So, tamang proseso. Pero at least iguanin na idea kung ano ang mga tamang proseso paagi sa pag-rescue. Sa kaday, pwede na yung gamiton pag nag-apply kita sa DRRMO. Yung ani. Kaya pa, nin final na petsa ko. Pero magayon, Ate Glenn. Sa plano, sa Ana Maria Lizar, at magayon ini, lalo na sa ladukan media na makanood. Nakita baga, halimbawa na lang sa mga coverage sa panahon kan kalamidad. Imbes na kita i-rescue, nagko-cover kita mismo aram saan mga paagi para may salbar niya ang tutuyan sa diri. And makapagsalbar kita, kag-iba pa na nangangaipo. Tayaan kita sa luwas, kita itong napapasabak kan mga aksyon dyan sa luwas. Karondang Akel, o nakumparan kan kalamidad, pagbaha. So at least aram ang mga tamang proseso sa pag-rescue. Sana, and kita mismo dahil nare-rescue, pa kita aram ta kung ano ang paagi. Sana madagos yan, Ate Glenn? Yung kaya lang dahil pa man hinalbaga na schedule kaya si Bad Maragos, tadakul man ang mga media na nag-aasam kaya na makabali sa nasambit na pong pa-training. Ano yan, Ate Glenn? Kunyan lang yan kang medyas igdila sa probinsya ng Camarines Sur. Bicol ini karon na Bicol. Di magayon, takadakol. So, ibig sabihin, from Bicol, gabos talaga. Hindi magayon, garuriyon yun. Ang problema kay nian at availability kan lambang media sa Bicol. Pero ini minsan lang, pwede man na kuyan yan, kung talagang may programa, pwede man na pa-excuse muna or may pinchiper man. Pwede yan. Anyway, dahil man yan aral daw, igwa man lang yan in schedule kung naarin. Pero Ate Glenn, sigurado ang aldaw. Kaya nun daw yan sa Sarong Aldaw, Ate Glenn? Yan lang ang niya to maraman. Pero kung ano kaya, stay in naman. Dakol naman ang masabi kaya na dahil nga pwede pa arap sa tuya, may mga obligasyon sa harong. Dahil nga pwede itong halawig na aldaw. Kung okay lang, kung okay lang, Ate Glenn, Sarong Aldaw, bilog na maghapon, okay lang. Iyo nga anyway, igwa naman na maski papano, manunudan kayan, basta talagang tututukan ang dapit sa pa-training na gigibungon kan mga ahensya kan gobyerno araw kan Philippine Coast Guard. Kaya ang tabayanan na lang niya ito dakol man ang nag-follow up kayan kung noarin man talaga mangyayari karon ng Akel. Bueno, sa tuyang ibang informasyon, duman sa mga mahilig sa art, itong ginibo, pinagpunan na art exhibit dyan sa City Hall. Mag-tayo itong mga design
Di man sa mga interesado, magbakal ka na sambit na po mga kuya, exhibit o kaya itong gibo baga kan sa tuyang mga local artists, tangkiliko na sa tuyang mga local artists. Pasiring ka mo dyan sa City Hall, makipag-coordinar sa City Tourism Office para po makapili ka mo and kungurano itong kantidad kan mga lambang kuyan. Gibong ini mga desenyo kan tuya po mga local artists. Magagayon karon nga kel sa mga mahilig sa art, talagang na-appreciate nindang gayo ang mga gibong ini kan tuya po mga kababayan. Mahiling man sa official page kan lungsod ng Iriga. Kung ani pinag-share ko ito, magagayon itong kuya ninda. Itong naginibuan ninda. May pareta nga niya ako na iguana nagkapiraduman an iguana nin nagbakal. Garo naka-reserve na. So duman sa mga interesado, pag-sharing po kamo dyan sa City Hall para makapili kamo. Actual kamong makapili kan mga disenyo na sa inyo pong mapipili dyan po sa City Hall land. Yan, karon na kailan sa tuyong dagdag na informasyon, Glenn Bagyaris sa report. Field Report! Mabalos na biyatiglan sa dugang na impormasyon sa lado lokal. O itong mga mahilig sa artwork, o yung mga abstract, pasirin po kamo dyan sa may City Hall Lobby. Baka po makapili kamo, kung may gusto kamo, pwede po nindong bakalon. Makatabang pa po kamo sa mga local artist niya to. Field Report! Yaw naman sa rinya, si Karondang Diggs Martinez Jr. Diggs, maray na aga, please go ahead. Good morning, Karondang Ate Raquel. May nakuha kitang pareta lidig sa syudad ni Naga na kung saan nagsaangat din sa rong proponitong ordinansa si City Councilor Aris Macarahig. Iyo ini anti-political dynasty ordinance kan syudad ni Naga. Ano, Diggs? Anong ordinance? Anti-political dynasty ordinance of the city of Naga. Na ang sigon digdi sa pigluwas na na post kan Naga City Government sa indang Facebook page na igway katuyuhan na maasigurar ang pagtawnin patas na oportunidad sa lambang Naginyo pag-abot sa pagkapot ni na mga ilihitong posisyon sa lokal na gobyerno. Asin digdi sigon sa proponidong propuesto na ordinansa, pinagbabawal digdi ang pagkakaigwa ng posisyon na kanduwa o mas dakul pang pag magkakapamilya. Diggs, alimbawa baga nga. So, aki, city councilor. Tapos, may tugang siya. In-law, alimbawa baga nga sister-in-law, brother-in-law, empleyado sa lokal na gobyerno, pwede. Pwede man ang araw kay Ate Raquel kung may i-rinset. Basta sa lado lang ng politika. Ang pinagbabawal lang digdi itong pagkakaigwaning sabay-sabay na ang ipagbabawal digdi sabay-sabay na magkakapamilya sa mga ilihitong posisyon. Paano kung ito magangyang tugang ko, city councilor, ako barangay official. Yan ang nakalagdigdian na pinagbabawal. Okay. Ay di magayon karon dandig sa matatawan man so iba na may kakayahan man, may kapasidad sa kabalak man na magserbi. Natatawan ng pagkakataon ba kung saro na lang na pamilya. Tama yan, Ate Raquel, yan man ang katuyuan kaining propwestong ordinansa. Sakop patiligdi sa tutulod na ordinansa ang mga posisyon na laog sa barangay, tanggunang kabataan, lokal na gobyerno, kan syudad din Naga, pati naman ang pagiging district representative asin sa mga national offices, mapa presidente, vice presidente o senador. Ano paligdi, sakop kan pinagbabawal digdi magkakapamilya abot sa second degree of consanguinity and affinity but sa meron kato abot sa lolo lola
Di, kadakol, kang mako niyan kayan. Kadakol tabi karong dagdig sa matami-tami kayan. Tama, Ate Raquel. Pati ano, mga in-laws, Matami-tami. matami-tami man, sabi digdi, consanguinity and affinity. Kung Oh, sabi yan ka lang. affinity, irensya dahil sa agum. So mga in-laws. Ang bawal digdi, spouses, legal or common, pati paano mag-live-in. Pwede. Garo kadakol kang mako niyan ngunyan. Bata pati. Karong dagdig, bata pati, nagdadangadang na ang barangay eleksyon. Yan. Kung ini mapasar, sa syudad din Naga, sa nami ma-implementar. Bawal digdian, aki, tapos maguran, ang lolo, tapos apo, pati man ang brother and sisters, bilog o magtugang sa maguran. Yan lang. So, sabi nga ni Kian kaya lang, ang mga araw kaya na pasistema tabi, mga panukala, maagyan sa labot kang dagom, karayong tabi, karong dagdig. Tama, Raquel, maski pinagbabawal na RA 10742 o ang SK Reform Act of 2015 ng mga SK officials dahil pwedeng pwede maging SK official kung may kapamilya na elehido opisyal. Kaso may pakitang batas na pupropwesto sa Kongreso kung ano talaga ang pinaka-depensyon kan political dynasty. Kadakol na tabi karong dagdig sa nag-propose kaya, nag-propose lang. Propose lang, kaso mayo pang batas manungod kayan. Kaya kaya sa pagilid ko medyo alanganin ining ordinance. Pero alam mo, Diggs, ayo baga ang sabi kang iba, maski yan bako pang batas, maski day pa yan na iguana ning lay, nasa satuya, matakitang nasintensya sa mga politiko eh. Tama, Raquel. Nasa butante man kaya yan ang pagboboto. Yan kaya ang saro sa epekto ng maluyang, pagkakagawa ng mga maluyang political parties sa tuyang nasyon. Tama. Bata pati ngunyan, saka ang guidelines kaya tabi karondang digsigdi sa Pilipinas, bakong araw kang guidelines sa Estados Unidos. Hindi kaya sa tuya karondang digs, as long as you're physically and mentally, maski naka-grade 1 ka lang, as long as matataw kang magbasa, magbilang, magsurat, kwalipikado kang magkandidato. Tama, Raquel. Tapos kung ikumpara ka ang sistema sa Amerika kaya ang nagpipili mismo ang political parties. Nakakaigwasin ng mga nomination. Mga magiging kandidato ninda. Kaya maski presenting ilihidong opisyal, pwedeng dahil na makadalagan kung habong piliun kan partido. Pero sabi nga ni Kayan, karapatan man ka ang lambang saro. Pero as a persona, aram mo man ang kapasidad mo kung kakayanon mo o dai. Kung aram mo dai na, ay kambyo ka na. Inang enot man, ay papasupog mo kayan, sa diri mo man lang. Tama, Raquel. Kung araman sa lang day magkaya, day na magdalagan, pwede man magsuporta. Oo, bata pati ko niyan, karondang digs, kadakol, kang naiingganyo na magdalagan sa barangay, may mga beneficiaryo na. Tama, Raquel. Kadakol na kang benefits, kaya ito ang ina-after ninda, bako itong magigibo ninda, mapapanday nindang ordinansa, barangay ordinance, kundi ang ina-after ninda, itong swiswildohon. Tama. Masalo ngunyan ang pasahod sa gobyerno mataas naman kaya sa barangay may posibilidad naman na magtaas as in mga benefits and privileges na makukuha ang mga barangay officials kan year-end, tapos mid-year bonus. Tapos ining cash gift, tapos may mga leave benefits pa at iba pang mga benefits. Saka ang karahayan kaya tabi karon dagdigs, basta ika naging servidor ka,
ang sweldo mo, pwede mo nang i-loan. Halimbawa, balak mo magkuaning kotse, i-loan ko na ngayon yan. Okay lang ngayon yan. Taday na ngayon ako makulog ang payo, kung matagahulog. Automatic ngaya, sinta na ngayon makunya nga kang sweldo ko. Kaya ang iba nag-after kayan. Kaya lang, kung gusto niya itong mabago ang sistema, nasa kamot man niya to kung paano niya to mababago. May karapatan kita magpili, kaya nga ni karapatan niya to magboto. Di karapatan man niya to ang magpili. Kaya lang, iba na kaya ang sistema ngunyan tabi karon digs. Bako na kang arog ka ito na so dating old pagboboto ngunyan. Sabi nga ni kayan, kadakol na kang ipinag-iba. Kaya ang mga kunyan-ngunyan, dai na hinihiling. Ang kategorya da ngunyan, dai na hinihiling ang kapasidad kang sarong kandidato, kundi ang hinihiling ang kapal kang wallet tsaka kapal kang bulsa. Yan, tama, Tirakel, yan lang, ano mo yan. Yan ang patihan ka na pagpipili ng mga ilihido opisyal mo yan, pagboto. Pero kung ang ordinansa na yan, karon digs makunyan sa naga, pwedeng mapangarugan kang ibang mga LGUs. Pwede man po Tirakel, kaso mas maray kaya na mainot mo ng Kongreso. Oo. Na mag-hero ang mga local government unit base sa mga pag-aadal ko kayo sa College of Law. Igwasa na sindang delegated powers. Oo. Ang but sabi yung kaning delegated powers, pigtausa na mga poder ka national government. Kaya sa pagkilin ko, kung may mga abogado kita nagdadangog dyan, medyo alanganin pa. Pero ang kunyang kainita, duman sa Kongreso, mismo ang aki ka sa tuyang presidente, itinutulod na pundoon na ang political dynasty, malay mo. O, di ba? Ma-realisar ini, may baba sa mga barangay, mga LGUs, yun ang magiging sistema. Kaya lang, ang araw kayo ni, maski pa yan sa Kongreso, garusuntok sa buwan, sabi nga. Kadaklan bangkan mga congressman, mga sa political dynasty. Pinsan sa kapinsanan, aki sa aki, na pangyayari. Kaya yan ang saro sa mga balakid baga. Dex, mayapot ko lang, dyan sa syudad ni Naga, naghahalian na kay itong anti-EPAL campaign, naghahalian na kan mga tarpaulin? Gusto niya na Tirakel sa paglilibot-libot ko dito sa Nagamayon na akong nahihiling digdig mga picture ng mga politiko. Sa Albay nagpupuon naman. Sa mga edipisyo, mga local government unit, ako sa barangay. Ang mahiling ko lang digdig so mga nakakipag-eleksyon di inahaling. Mga campaign poster, pero baka manhalion naman ko. Okay. Ayan mo na karoon ng Tirakel, ano ito yung pareta, ni sa luwas, si Karoon Diggs Martinez Jr. para sa RPN DCKI, and magkairiba, reporting. Field Report! Mabalos tabi karon dang Diggs Martinez Jr. sa dugang impormasyon sa lado lokal, direktamente hali dyan sa syudad ding Naga. Mabalik pa ako mga tugang sa natatada pa pong minuto di sa lokal sa tuyang programa, pagkatapos lang po ni mga pagirumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Albert, 64 years old, bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Tila hindi na malinaw ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda ng aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalinlangan ako, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Hanap ng iBerry sa mga malapit na bulika. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga swimming pool. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada.
37 minutos po mga tugang, makalipas pa ang oras na alas 7 ni Ngaga. Oy, so may klase dyan alas 8, laog sa opisina alas 8, burong karas na po kamo, tatamang-tama ini. Bernes pa lang po, may laog pa sa klase, may laog pa sa trabaho. Ang iba niya to basta Piernes, sinuhugakan na. Kabit naman ngayon Sabado na pangyayari. Ano? Diba po sa nagapot sa Tuya, kung narin po ang barangay eleksyon sa maabot po Nobyembre 2. 10 aldaw lang po ang kampanya. Kaya ngunyan, pirang bulan pa, magtaga-isip-isip na po kita. Ano sa mga intanyawan niya to ning boto, kang pagboto niya to kang nakalis na barangay eleksyon. Oh, nagtrabaho, nasunod sa mga prenomesa o dae. Kung dae, nasa sa indo na kung tawan panindo ulit ning mandato. Ang problema kaya sa Satuya, pag Mayo pang eleksyon, sige ang komentaryo, dae nang yung makaulit. Pero pag yaon na ang eleksyon, igwa ng color yellow, kulay blue, violet, ribong na, lipat na. Yan ang problema, yan ang hilang ka mga Pilipino. Bako man gabos pero halos kadaklan. Arog kayan. Ang inaantabayan na lang ang kada eleksyon sa dyan da sinta nagkakakwarta. Maray palugod kang inot na panahon, ang burtuhan, maski kudal. Ito magang dandos, ano, Sir James? Pero mayong dayaan. Mayong arog kayan. Yan, day pa, basta. Nagkukudal lang. Ito magang, ano ba, watcher. Oh, ngaya. James Oko, Sarong. Charlie Binaw. Ilintiya sa ining lugod na Picos machine at sabi nga ni Kayan, nag-uplift, sabi nga ni Kayan, nag-upgrade, pero nag-upgrade masudayaan, mas maray palug. Ito ang disadvantage man kaya kang mano-mano. Aabuton ka mo na mag-umaga, pero okay lang. At least, yaon ang transparency. May nakakalusot man dati, taminsan imbisasaro, naduduwa, pero naririparo. Dikit ang dayaan, pero ini nga Picos machine, garo day na ini dapat pagkatiwalaan. Sasabihon kang Smartmatic, mayong dayaan, ay maniwala. Pero yan igo, tagadjet. Pero kung mano-manong kamot, posibleng mayo. Ika daw magtyaga ka, magduwang kudal dyan, na palibot niya. Watcher. Kaya ito baga Sir James, ano mas magayon sa sistema. Kaya lang, mapagalman sa mga paratukdo. 24 oras Natapos ang eleksyon alas 5. Mapo ng iskotinyo alas 6. Matatapos yan alas 6 ning agaman. Kinagahan. Pero magayon, inahiling mo talaga. Nahiling mo kung may daya. Madali mo pating makuha ang resulta na pangyayari. So, ang tabayanan niya itong mga tugang, ang mangyayaring barangay and SK election. Sa maabot po yan na November 2. Ano nga taaro kayo na ang nasistema kang pumili? Kasi tinawan yung pagkakataon. So, mga kababayan niya to na mauruli sa probinsya, uli po yan undas, matawan man po silang pagkakataon na makapagboto. Kada best po kaya mga tugang ng eleksyon, bako man pong holiday Kaya kadakol po sa tuya mga kababayan, ang dai nakakapagboto. Tandaan po niya to mga tugang, obligasyon po niya to ang magboto. It is our right of suffrage. Karapatan ta po na magpili kung sisay ang gusto niya to. Kaya kay puan po niya to na magboto. Obligasyon ta po bilang sarong Pilipino ang magboto. Ako, okay ako. Binsido man ako kay nagibuhon na November 2. Tano? Kasi holiday. Halimbawa ako, mauli ako. O, Todos Los Santos. O, di kaagahan, makabuboto ako. Di pagkabanggi, pwede na ako magpa-Manila. O, na-exercise ko pa tsaka, na-update po ang pangaran nito. Tandaan po ninyo mga tugang, 3 executive election a day ka po nakaboto, bako na pong active ang pangaran mo. Mapa-active ka kayan. O di kaulangan na naman. Kaya, nguya po nagdadangadang na sanggunian and barangay election, sa maabot po yan no November 2, magluluwas po kita, magboto kita. Pagkakataon po niya to ini na mabago ang sistema, kung gusto po niya to mabago ang sistema, kan sa tuyang gobyerno, magpuon po kita sa satuyang barangay. 18 minutos po mga tugang bago po mag-abot ang oras na
alas 8 ning aga. So mga naselebrar po palang kansay ng kumpleanyo ngunyan, happy birthday po sa Induga Boss. So mga nakapag-celebrar na, belated happy birthday. So mga celebrar pa lang, advance happy birthday. Sabi ka, Ate Raquel, good morning. Advance happy Valentine, sino ang date mo? Ay, taken na ako. May nagpapa-happy out. Ate Raquel, sino ka date mo? Sorry, I am taken already. Si Sir James, taken na. Day pa si Sir James, taken na si Sir James. Alam po ni Dugabos po kami igdi taken. Except po, kay Karondang Diggs Martinez Jr. Oh, so naghanap ning ka-date. Ayan, i-date po nindo si Karondang Diggs Martinez Jr. Single and available, ready to mingle. Ayan, so bala kita mga tutanda. Despite na pa kang sakit kang buhay niya to ngunyan, magtaga-ugma kita, takarapatan man niya to mag-ugma. Sa magkopol, dawa po kamo 30 taon na nag-iibanan, mga maputi na ang buhok, gurang na, ay mag-date pa ng gad kamo. Sabi nga ni Kayan, bako man pong araal daw ni mga puso, Valentine's Day. So bayong ka-date, welcome to the club. Diwat po mga tuga, pag-irumdum milang po, saga po, magkakaigwa po ni 12 oras na brown out, alas 6:30 ning aga hanggang alas 6:30 ning banggi. Dara po yan kang NGCP, inikota sa brown out ka nakaging no, January 21, nire-sked, sa aga na po ang brown out. Kaya, magtaga-excusar po, ngunyan pala, magtagaloy-loy na po kamo ka mga i-charge nindo. Ang sendong battery pa ako maray ako din ako ma-charge maturutambay lang din ako digdi sa James iyo. Kami po mawaran na lang po kamo ning kuryente. Kami po digdi sa RPN pirming igwang kuryente. Naka-standby po ang duwaming dakulang generator. Ang dakula mi pating generator dai mo madawog ang urugong. Aro kang mga sabi nga ni ibang generator na minabuga pati ning kunyan ning ning usok na kulay ito. Saro pa po iyan sa nakakasida kan sa tuyang ozone layer. Pero ang generator mi po, dahil mi po yan madagog dito bagang kakusog na rapado, na mo baga kalangkatang. Kaya po mag-supply ng pirang harong kang generator mi. Kung pwede ka lang, kung may linya lang ako, Sir James, itinakod ko na doon sa araw. Tanga ni mabalanse ang distribution kang currency. Pero pag doon po yan mga tugang, baka po na pang pangalingaw ka mo, or day po nindo aram, saga po, magkakaiga po ni brown out. Basta po pati mga tugang NGCP, pag sinabi ka na alas 7, impunto. Pero, day po yan nasasakto. Na alimbawa ba kaya, ang balik, restore kang kuryente alas 6:30. Minsan po, bago mag alas 6:30, minsan alas 6, ibinabalik na po nida. Kaya, kita po, mag-inguha man. Maging responsable kita. Day po nito pagkuyugo ng kasureko ha, tabako po yan natod kang kasureko. NGCP. Nagpapabulos po kang sa tuyang kuryente, ali po yan sa NGCP. Ini po clearing operation na i-restore. Siguro gigibon naman yung pagkakataon kang maniamento kang kasureko 3 na mag-clearing operation man sinda. Isabay na lang. Di ba maganda? Sabado pati. Ini ang problema. Sabado, kadaklan ka sa tuyong mga kakian, mayong eskwela, oras ning paglalaba. O kaya sa tiyan, maglaba na kita. Samantala hunta na. Lalo na po kung ang ginagamit ninyo di kuryente, samantala na po nindo at yan. Bata pati ang oras pagkakaaga. Abang rikas mga tugang. Ako nga ninabangon ako alas 3. Pirang birik lang ako sa lukang arumi. Nya ako alas 4 pasado na, alas 5 na. Pagkakarigos ko kayan, alas 6 na. Ang rikas. Kaya at yan, tangali po di kita magaul sa aga. Kaya kunya na, tunino na sa tuyang isip. At yan pa po, at yan na banggi, bago ka mo magturog, magluay-luay na po ka mo mag-charge. Kasi ito mga i-charge. Most especially po, itong mga battery pack nindo, itong power bank, kung igwa po ka mo mga extra battery pack, charge na po nindo yan.
po dyan sa may. Uy, Marinaga po sa family. Mirilles, dyan po da sa Santa Ustina, Buhi. Nadadangog pa lang kita doon. Sir James, sa Santa Ustina, Buhi. Nadadangog da kita. Uy, advance happy fiesta, barangay fiesta po. Dyan sa Lourdes, Buhi, Kamsur. Most especially kay Pading, Kagawad, Marlon na Chama, kay Mading Charit. Sa La Chama family, uy, happy barangay fiesta. And of course, happy barangay fiesta man po kay Mayor Ray Padricones Lacoste. Kasi Mayor Ray Lacoste ang harong kaya dyan sa Lourdes, Buhi, Kamsur. Yan, makikipiesta kita dyan. Sabay pati sa Tinagba Festival. Sabi kang amigo ko, dumana lang ngaya ako sa makipiesta ngaya sa Buhi. Sigurado pa ngaya mababasog ako. Napagayan. Baka tapos po ulit dumamiesta sa Buhi, balik po ka mo sa Iriga. Dalanon ta po ang Tinagba Festival. Ayan, nakapirang aldaw na ning pagnobena o pang-lima na ngunyan na aldaw dyan sa Gruto. Hapon-hapon pala ng nobena dyan, ano Sir James? Alas 5. Kasood nataan kita ning pagkakataon na. Di na kita nagtaas duman, tamalibot pa kita, digdi na lang ako sa may kunyan kang simbahan. Digdi sa may plaza, nagtukaw-tukaw kita dyan habang nagrurosaryo, nakaatubang duman sa nagnunubina sa Lourdes. Sabi nga ni sa may Gruto, sabi nga ni Ken mga tugang kadakol kang paagi para po makakunyang kita sa satuyang kagurangnan. Ang mawot lang niya to kay Inang Lourdes, pakusugon kita permi, tapos ang mga pigaani kan satuyang mga parauma, paratanong, maging mataba lang sa bilog na taon 2026. Makabawi man lang kita kang kapaglugihan kasi mga parauma. Makakailing na naman po kita ning tagba, ito mga i-offer, ang mabibinipisyoan na naman po kayan, ang sa tuyang mga simbahan, ang BGMP, sa Rupulian, sa tinatawan po kayan, tapos ining Fatima Foundation, igdi sa San Agustin, natatawan man po yan ka mga produktong pinagtatagba. Kaya kung may mga i-offer man po kamo sa indong mga barangay, kunya na po nindo, i-offer po nindo, darang po nindo sa mga barangay hall po nindo, lambang pong barangay council, 36 na barangay di sa syudad ng Iriga, mapartisipar na naman po yan sa gigibuhon na Tinagba Festival. Sa Biyerkules po yan, Pebrero 11, 2026. Abang gayo na pati kang plaza, may kunya na atop na ning banderitas. Talaga naman, di ba? Sana lang, dahil kita uranon. Ano? May mahiling po kamo dyan na mga mapartisipar, mga pribadong eskwelahan, mga pampublikong eskwelahan, mga stakeholders, mga business establishment, para po mapartisipar po yan para po sa gigibuhon na Tinagba Parade. May nag-apot sa Satuya, day ko lang pala na-mislead ko pala niapot kay Ate Glenn, na kung igwada ang competition duman sa mga float na naman by cluster, kung igwada ang competition pagayunan ning float dahil kaya igwa kayan ay may nagapot sa Satuya kung unya na daang taon igwa ulit na bakantes sa mga pagayunan kang Tinagba float niya to araman no. Di ko pala niyapot kay Ate Glenn, pasensya na tabi Sir Rick, ano tabi ko na mislead ko kasubag-o na yapot kay Ate Glenn. 9 minutos po mga tugang bago po mag-abot ang oras na alas 8 ning aga. Sa bakit ang bareta mga tugang, inalok subot ni US President Donald Trump si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na iiba ang Pilipinas sa Board of Peace kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Babes Romualdez, kamag-anak. Sinabi po kaya ni Romualdez na kang nakaagi po daang kasudma Pebrero 5 aldaw na Webes, nagpadara ang White House ng personal na surat ni Trump kay Marcos para sa imbitasyon. Ang Board of Peace inilansar po inikan na huring party kang Enero na may daibababa po sa 26 na founding member states as in enot na katuon sa peace efforts. Katakot po yan kang Israel-Gaza conflict. Mantang nilinaw po ni Romualdez na bagabat may mga requirements na $1 billion
na kontribusyon ng mga founding members, bukas lang po daang Pilipinas sa non-monetary support aro kang pagtatao ning human resources. Human lang talaga ang maitatao ta, human resources. Ayan, augmentation, tabako man po kitang mayaman na nasyon. Kung uuduron mga tugang, mayaman na mayaman po ang satuyang nasyon sa mga resources. May dagat kita, o di ba? May land agriculture kita. O sa ibang nasyon mayo. O di ba? Kita igwa kitang kumpleto kita ning resources. Ang klema niya to balansyado. Kaya lang ano po tabako kitang mayaman? Sain ang diferensya? Uli po sa sistema kang gobyerno na nangingibabaw permi ang korupsyon sa lawkan sa tuyang gobyerno. Paano baga mawawara ang korupsyon? Magpili po kita ning dapat niya tong pagtitiwalaan na magkapot ka mga ahensya kang sa tuyang gobyerno. At kung gusto po niya to na mabago ang pasistema, magpabarangay, local government units, probinsyal, ang satuyang gobyerno nasyonal, yaon man po sa satuya nakasalalay po sa satuya. Kita po ang nagtatao ning paagi para po sinda makatukaw. Kaya, kita man po ang may paagi kung sisay po ang tama niya tong patukawon. Nagkaigwa po kita ning mga every election po mga tugang, natatawan po kita ning tsansa na kung gusto niya tong magbago, mabago ang sistema kan sa tuyang gobyerno, magpun po sa kabababaan na sangay kan sa tuyang gobyerno. Kada eleksyon natatawan kitang pagkakataon pero day po niya to tinitimbang na masyado, day po niya to tinitimbang na maigi. Permita pong tinitimbang kung ano itong makukuanta o ano itong itinatao sa ituya. Tandaan po mga tugang na ang eleksyon, ang serbisyo publiko po, bako lang po yan kada maabot ang eleksyon. Kundi sa durante kapag serbininda, magpa-eleksyon po Mayo, dapat ang serbisyo publiko perming yaon. Madaling dulukon, madaling tataw mag-andurog, maski day mo dalukon, pag nahiling ang sitwasyon, uya na, bukas ang palad na magtao ning serbisyo. Ako po mga tugang, maluay-luay na pumapaarap. Hindi po sa laukan sa tuyang programa, nagkaiba po kita po kasubagong alas 7 ning aga hanggang alas 8 ning aga. Nagpaabot po ni mga impormasyon sa lado lokal, si Karondang Glenda Biaris at si Karondang Dix Martinez Jr. Lado technical, si Sir James Soco. Information transmitter sa si Sir Ricky Sagaya. Ako man po ang sidong amiga sa radyo. Ako po si Raquel Caceres. Mabalos, marinaga po sa Satuy Agabos. Ingat po kita. And i-enjoy nyo po niya to ang Satuyang weekend. God bless and goodbye. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada.